al-musannif wal muallif rahimahumullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihim amin ya rabbal alamin. Babu haqqil walidaini. Ini adalah bab yang menjelaskan tentang hak kedua orang tua. Hanya tentang kewajiban anak berbakti kepada orang cik dan tentang hal-hal yang kena ancaman anak durhaka kepada orang cik. Yang pertama berkata oleh Al-Faqih Abu Lis Samarqandi rahimahullahu ta'ala, kami diberi hadis oleh Abu Qasim Abdurrahman bin Muhammad Asy-Syamzi. Ia memberikan kepada kami sebuah hadis daripada Faris bin Marduwiyah. Beliau mengambil hadis daripada Muhammad bin Fadal Al-Abid. Beliau diberi hadis oleh Yazid bin Harun. Berkata ianya Yazid bin Harun bahawa beliau diberi hadis oleh Sulaiman At-Taimi. Beliau mengambil hadis daripada Sa'id bin Mas'ud. Beliau mengambil hadis daripada Ibnu Abbas, dan Ibnu Abbas mengatakan sebuah asar. Ma min mu'minin lahu abawani fayusbihu wa huwa muhsinun ilaihima illa fatahallahu lahu babaini minal jannah. Berkata Ibnu Abbas, yaitu sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada daripada seorang mukmin pun yang masih memiliki dua orang tua, lalu ia bergegas berbuat kebaikan kepada keduanya, kecuali Allah bukakan baginya dua pintu daripada syurga. Jadi menyona urang yang mantong na mak dengan ayah, kemudian gaknya gepukot kebaikan, gepu senang hati mak dengan ayah, maka efek adakala hikmah adapun perakun samarah daripada gepukot kebaikan terhadap mak dengan ayahnya, dibuka oleh Allah dua buah pintu syurga ke gaknya. Menunggu pokon kebuka pintu dua buah, bukan dua go tamong, tetap tiga tamong. Man pesi guna buka pintu dua buah, nya ke kemuliaan, nya ke penghormatan. Karena semakin luah kebuka pintu, maka semakin diterima tanya oleh rumpah rumah. Tanya tajak rumah gop menandih bak jalan geduk pintu, sana itu kan. Nang ibi damong. Mana? Saya tak buka tajak lebar rumah ke menandi bak jalan, tu bukan bacut tak buka pintu. Kita terima tapi hana berat kita terima. Sehingga pokoknya orang Aceh pegah bagap punya kederan 20 per jam terbuka luah pintu rumah dia. Maksudnya apa? Dia terima dengan lapang dada. Orang yang kena teruknya sangat dimuliakan oleh rumpah rumah. Nah, semakin le pintu dibuka, maka semakin diterima. Sehingga pokon punya tegeri orang raya kena jak buka jalan berluah. Padahal orang jak ubah. Kena luah dibuka jalan merupakan tanda kemuliaan, diterima dengan gate. Maka dibuka pintu dua buah pintu syurganya kan berarti dua buah damang. Tapi berbentuk kemuliaan, sehingga pintu syurga dua buah dibuka katnya. Ho yang kena tamang bebas. Dia sangat dimuliakan oleh Allah dan diterima dengan penghormatan dalam syurganya Allah. Kemudian wala yasqutu alaihi wahidun minhuma, dan ia pun tidak pernah membuat marah salah satu kedua orang tuanya. Maka Allah pun meridai kepadanya si anak, maka orang tua pun ridha kepadanya, dan Allah pun ridha kepadanya. Jadi punya urang cik ka ridha ke anak, maka anak pun juga akan ridha ke urang cik. Kemudian dikata orang, wahai Rasulullah, wa in kana zaliman, wahai Rasul musuh na dosa gaknya kiban. Kata Rasul kan wa in kana zaliman, walaupun na dosa mentang dengan Tuhan, tapi dosa-dosanya menyokong dosa raya tetap geduk oleh Allah, bersampuh dengan sebab ka berbakti kepada mak dengan ayah gaknya.
Mungkin untuk perakan tacok bukti bahawa berbakti ke mak ngon keyahnya merupakan ibadah yang paling gap. Bukti ini dalam sebuah hadis Rasul pernah mengatakan khairul tabi'in Uwais Al-Qarni. Segak-got tabi'in Uwais Al-Qarni. Padahal Uwais Al-Qarninya menyawat segi ilmu syariat, ilmu fiqah, hukum-hukum agama kalah dengan sahabat perakan Hasan Al-Basri. Dari segi ilmu hadis talu dengan Sa'id bin Musayyab. Kerana orang paling hari bagian hadis ke perakan Sa'id bin Musayyab menintai Abu Hurairah. Punya bagian zikir, bagian ratib, bagian tahlil paling hari tu Urwah bin Zubair. Anak Zubair bin Awam. Urwah bin Zubairnya sangat mendalami zikir tahlil. Sehingga ketika betapa Urwahnya pernah sakit aki ila kekoh hidup tu. Koh zaman kan hana operasi hana bius. Maka koh perakan sakit ju menang. Lagi orang zaman sunat ana. Payah mo lewro tu dalamnya le. Jina kan mudah kan? Jina kan mudah. Orang nyom sunat malah ju uruk baju. Zaman sunatnya aku 2 minggu, 3 minggu, pun payah langgama, payah gantung pergi ke ketawa ya tu. Baik tu peh mudah. Tapi jino kan mudah kerana nak kena ubat. Maka operasi pun nyaman menancit. Waktu gelake ko hakinya, nya pedih ko hakinya. Maka untuk ubat gerasa pedih ko haki, geken mendato, nya kena ko haki dan ko ketika tengah sujud dalam semayang. Ko hanya kebit hana gede. Karena paling mendalami zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ledra urangnya talu pangkat dengan Uwais Al-Qarni. Rahasia tetap gara-gara Uwais yang paling berbakti kepada urang si. Dalam hal kebahagiaan urang si talu orang ketimbang Uwais Al-Qarni. Maka Rasulullah tabi'in paling hayu paling get adalah Uwais Al-Qarni. Bahkan sekelas sahabat Umar pun pernah gelake doa bak Uwais Al-Qarni. Karena doa agaknya pasti diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian waqala berkata ianya Ibnu Abbas dan tidak ada seorang anak pun yang berbuat keburukan kepada orang tuanya kecuali Allah bukakan baginya 2 pintu daripada neraka. Munya orang yang putakit hati mak ngon ayah, yang lawan mak ngon ayah, hanya dibuka 2 buah pintu neraka. Ini sangat diterima oleh penghuni neraka. Luah pintu ke neraka bagaimana? Ini tanda berat dipihina oleh Allah sehingga pintu neraka dibuka ke orangnya. Maka kuncinya giban pesenang hati urang cik, baik bantah urang cik dan baik tawan urang cik selama mantong dalam batasan yang diizinkan oleh syariat. Adapun menyetujui perintah urang cik nyangka menentang dengan syariat, makanya hana wajib dipatih. Lagi zaman pernah dengar tabah kisah nyata di kampung kamu ini. Na sidro anak geyu jak kuliah nya laki mah kikan penegah kuliah hanya tu. Nya kebetulan posisi si anak gah lem hukum cara semayang, gah lempah tauhid lah. Mak terpaksa untuk jak kuliah. Kemudian gaknya nak ditim jak kuliah kerana hanampum dalam cara ibadah. Hanapah dalam tauhid ke Tuhan. Kelah-kelah jak ber. Hingga kakak membulut-bulut pakai dengan mak. Jodoh ke mak gejak bak kira guru agama, you nasihat anu. Bekunlah le guru agamanya. Don percuma ngejak but nyetakit hati mak. Percuma ngejak but bak dayah nyetakit hati mak. Kakak jak kuliah kena hati mak. Yang mungkin salah rumus. Karena yang hanjit tabantah mak menyo yang mak yunya hana menentang dengan ketentuan Allah. Sementara bagi anak, bagi orang yang kamu kalaf, dia kini gah mupum cara semayang, gah mupum ilmu tauhid, nya cik hanya minta pula ini le. Termasuk ya kuliah minta pula ini. Tapi mereka kapah tauhid, kabereh cara semayang, cara mensuci,
Hana apa silakan jak minta email pelain. Jadi kata gaknya serak seperti tu tetap berakan dikarenakan kagak oleh guru pun getim ju jak kuliah kah hanya deh pilih dulu. Ini efek berakan rumusan yang salah. Jadi naurung yang menganggap atau nama takiat di Urunci Bandung haru. Sehingga na berakan naurung untuk pertimbang bet tepeh di Urunci hana gejabut. Hana getemayang. Padahal rumusi giban la ta'ata lil makhluqi fi maksiatillah. Hanjut patuh ke makhluk menyo maksiat ke Allah. Jadi menyo urunci minta ilmu dunia sementara ilmu agama gohlom stiplam hanya hanjut pati. Hanjut ana pati. Tapi bet kena denak je tetap pegah habar dengan cara yang lemah lembut je. Adapun najid masa urang gepak urunci gepak sakan anak bak tempat-tempat emang hanya paksa. Kayak contoh anak ka janda. Dia kepaksa dia urunci untuk menikah. Dia juga bagi anak dia dah hana patih. Jadi itu na batasan urunci nya dia paksa anak juga na batasan anak wajib ikuti haba urunci. Untuk na hal-hal yang mesti patih, na yang hana mesti patih. Tapi selama perintah urunci nya kon ada yang melanggar syariat, maka wajib dapati. Cia hana gebi menikah. Hanjut urunci zalim. Zalim urunci terkediah hana gebi menikah hana. Menyanu yang ka dewasa yang ka butuh ke pasangan hidup, maka zalim urunci menyohana gebi menikah hana. Bahkan menyohanu yang kena menikah hana inong, ia yang hanabi menikah hana inong langsung terpecat dari wali. Kon wali nikah dia. Tapi terjadi memang hana gebi menikah. Menyo hana gebi ngan urungnya gejuk elai yang lebih hebat, ya hana apa je. Ya hanjut kan. Ya hanjut. Hancak gerau dah hanjut kan. Hancak gerau. Jadi hanjutnya terjadi tak putin takun bet manya ju atau lain. Ia memang sekufu bahasa dia. Tapi menyo terjadi hana gebi menikah tagaci bet menikah. Nyo yang zalim mencik dosa mencik. Karena pernikahan nya menyana darah cik emang wajib atau mencik karena orang teruk cocok beragama maka wajib menikah segera. Karena menyontik urang gohla menikahnya mungkin lebih pada perbuatan yang maksiat. Mungkin dan gua tutup nalang tawatuk sekarang. Agam sekarang. Jadi Agus. Mak percayalah jika dinti urang cik, hana urang cik yang galak hana bahagia kan. Ikuti pilihan urang cik kan. Kecuali ada orang cik juk kajelah hana pah ba agama baru cuk taruh ni sama-sama nak gut pilih je orang cik juk kan. Kalau puah hati galak nak tu kaku pegah-pegah dia orang cik tu lah nak galak ni mak dan bengon ji nyokon ji pulang kaku pegah-pegah ba mak yang penting tu baik laki baik mendakwah mak kadang-kadangnya. Karena sebenarnya nya kalau pegah hanjut menyatanya menikah kurunci ana restunya nya melawan dengan konsep pernikahan. Kan telah sabah hikmah pernikahan untuk menambah anggota keluarga. Nya masa dia menikah mungkin ukurin keluarga. Jatah nama akan lima. Jatah naya akan ya karena itu di rumah. Hamnya kena nyan sabahnya dia nanti lebih jelasan ada ilmu. Jadi angka telah tahu hikmah menikah tu menambah anggota keluarga. Maka menikah semakin ramai kerabat. Jadi baik tampi gara-gara menikah nanti makin keluarga. Dan bagi urinong menyadran nadintu maka wajib bagi urinong untuk ingat dintu untuk berbakti ke mak ji. Baik tampi mak gop gadoh anu agam gara-gara je ke dintu ranya. Kan kon mungkin nak uragam nama kan wati mak uragam itu nikah uragam orino semesti ji mak uragamnya
merumpuk keluarga baru. Itu nani inang rumah. Maka beta buat kebalikan je. Lagi pelikah nak kamu tanya, kon nak mentamah anak yang malah ngukur anak gara-gara bat tak kekang lagi tanya. Nanti urina uraga menanci kan. Alita nikah dengan inang gap, maka tak pertimbang si keluarga urina baca baca. Nah, tapi gaduh mungkin mengukur keluarga le menikah, kau mentamah keluarga. Kajilah kan tidak tapi tak salah lah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan menjadi ilmu, kena manfaat, terutama tuan-tuan pribadi. Amin amin ya rabbal alamin.